goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu ma sianahu, ay nalabo doahu jalana serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, saitalu dohami di bahen, alani hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni debata, sian patik parjolo sahatu pasapuluhon. Songonon ma didok, patik parjolo, ahu do jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Ayhona uhumna dosogot, akan namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula, anggo dinasadari ih, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam.
Ai dina ono mari dio ditopa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu de bata Jahoba. Ari paradianan nai jala diparbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudona torasmu. Asa martua ho. Jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakop. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido patik ni debata, tapang ido magogo sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Serep marohata. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang nahohoma hita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatudosan pardenggan basa doho. Jala rodi saliling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingon akadosa nami. Ay jut-jut dohami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husunggulihami rimasmu, marhite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asiniroham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga sian Tuhan di bata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobar tuaka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di bagasan mingguon, ima nani enet sian. 5 Musa 10 walu, 5 Musa 10 walu. Ayat 15, sahatu ayat 20. Tajahama marsikat soring di ayat parpudi rap mahita majaha. Panurirang sada songon ahuon patidangon ni Jahoba debatam sian tonga-tonga nami. Sian aka haanggim ibana tama tangihonon muna. Dungi Roma hatani Jahoba tuau denggando hatana ni dok nasidai. Jadi manang ise nasoolo tumangihon hataki, aka si hatohononna di bagasan goarho, ikon ahu mangaluluhot sa tu ibana. Alai tung surai adong sada panurirang na pagijang rohana, maka tahon sada hata di bagasan goarho, soau madokon hatahononna. Manang panurirang na makatai marhite sian goar niaka debata sileban, ikon marutang hosa panurirang si songoni. Ido sahatnya martua ma natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin.
tindakon maha porseotai, songon na hinatindakon di dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tunubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuaturu dong ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso atu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi Parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin.
Hamuna dengan saha porseon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Anda orang soy jinahahon odolan ni tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas goarni parhaladu HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna, dohotu akadongan naudope parjolo rap marsaur mar Minggu di HKBP Yogyakarta sadarion. Marhiteon, hupasahat hami matabe di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Udut tusi tabege maodolan ni tikting di huria HKBP Yogyakarta sadarion tarsura di hata Indonesia. Jalaboy tajaha di papan pengumuman ni huriata. Manang marhite warta dalam bentuk soft copy di WA grup wilayah atau kategorial. Yang pertama, nama, arti, dan topik Minggu 28 Januari 2024. Nama Minggu Septuagesima, artinya 70 hari sebelum kebangkitan. Topik, jangan menjadi batu sandungan bagi sesama. Yang kedua, pelayan ibadah Minggu Septuagesima pada pelayan khotbah pukul 9, Inang Pendeta Kandidat Dr. Wilda Boru Simanjunta MSI, liturgis Inang Sintua Dr. Anda Nyonya RLCH Malau Boru Nadeak, dan pembaca warta Inang Sintua Nyonya FI Tampu Bolon Boru Panjaitan. Yang ketiga, pembubaran Panitia Natal Tahun Baru 2023-2024 pada hari Jumat 2 Februari 2024 pukul 19.00 bertempat di Sopo Godang akan dilaksanakan pembubaran Panitia Natal dan Tahun Baru 2023-2024. Panitia diundang untuk mengikuti acara pembubaran yang dimaksud. Yang keempat, pelayanan sakramen dan katekisasi baptisan kudus. Pada hari Minggu 4 Februari 2024 dalam ibadah pukul 9, gereja kita akan melaksanakan pelayanan sakramen baptisan kudus. Kepada jemaat yang hendak menerima pelayanan baptisan kudus, diharap mendaftar melalui Sintua wilayah atau langsung ke kantor gereja dengan membawa kartu keluarga dan akte lahir. Berkaitan dengan itu, diundang orang tua dan anak yang hendak dibaptis untuk mengikuti katekisasi baptis pada hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 pukul 16.00 di sekretariat gereja. Yang kelima, ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service akan dilaksanakan pada hari Minggu 4 Februari 2024 dalam ibadah pukul 17.30. Yang keenam, lowongan kerja koster dan tata usaha HKBP Yogyakarta dapat kita lihat di papan pengumuman. Yang ketujuh, usaha meningkatkan pemasukan dana sentralisasi keuangan HKBP. Kita patut bersyukur atas pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP sejak 1 Januari 2023 telah terlaksana dengan baik. Namun demikian masih dibutuhkan partisipasi di luar persembahan yang sudah ada untuk menjaga keberlangsungan program. Untuk itu diharapkan dukungan dari jemaat untuk mendukung lewat komitmen atau janji iman secara berkala dengan transfer langsung ke rekening BPSK HKBP dengan menggunakan kode digital atau KRIS. Kedelapan, tok-tok ripe dan donasi pembangunan. Rencana anggaran biaya renovasi ruang ibadah sekolah minggu remaja dan pembangunan 3 unit rumah pastori dibutuhkan biaya sebesar Rp2.210.336.825 sesuai hasil keputusan rapat huria yang lalu. Setiap keluarga dimohon untuk berkontribusi Rp600.000 per tahun sebagai tok-tok ripe. Setiap keluarga dan individu dapat juga memberi donasi selain tok-tok ripe sesuai kerelaan hati. Tok-tok ripe dan donasi dapat dikirim ke BNI cabang UGM rekening atas nama Panitia Pembangunan HKBP Yogyakarta atau rekening Bank Mandiri atas nama Pembangunan Gereja HKBP Yogyakarta. Yang kesembilan, warta Panitia Pembangunan dapat kita cermati seperti yang tertulis. Yang ke-10, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik dalam ibadah
bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan atau tim musik ibadah dapat menghubungi sekretariat gereja. Yang ke-11, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 28 Januari 2024 sampai dengan 3 Februari 2024. Dengan penuh sukacita jemaat yang berulang tahun merenungkan firman yang tertulis di Mazmur 90 ayat 12, di Mazmur 103 ayat 1 sampai 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Yang ke-12, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta, baik yang dirawat di rumah sakit maupun yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang ke-13, pokok-pokok doa syafaat dapat kita cermati seperti yang tertulis. Yang ke-14, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 28 Januari 2024, yaitu dari keluarga A. Nainggolan Parhusip, Inang H. Borusinaga. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Inang Sintua Dr. Anda Nyonya RLC Malau Boru Nadeak. Yang ke-15, warta keuangan tanggal 20 sampai 26 Januari 2024 dapat kita lihat di papan pengumuman. Demikianlah warta jemaat kita pada pagi hari ini. Tuhan memberkati.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate nang pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang nahinaholongan ruasni HKBP Yogyakarta. Shalom. Horas. Apa kabar? Mauliate made Tuhata. Barita nauli dihita di Minggu Septuagesima tanggal 20 Januari 2024. Ima nanenet sian buku sadakorin bidualu mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 tolu. Tapa ihut ma di bagasan rohata. Alayang go taringo tujuhut naung pinelehon taboto be. Naung adong do parbinotoa dihita saluhutna. Napaburnako do parbinotoan. Alay napauli-uli hodo iya holong ni roha. Na mangaripu naung adong binotona dang diboto dope pangalaho ni parbinotoan natama. Alay yang go adong na makaholongi debata. Ido natinada ni debata ope. Taringo tu na mangaton juhut naung pinelehon taboto do. Dang tutu adong begu di portibion. Jaladang adong debata dukon ni nasasadai. Ayadong do tutu di goar debata di gijang nang di tanah ope. Ay laddo di pardebata jalalado di partuhan. Alayang go dihita hola sada do debata amai. Parmulaan ni saluhut jalahita do tu ibana. Jala sada do Tuhan ima Yesus Kristus. Parhitean ni saluhutna jalahita marhite-hite ibana. Alaidang apala saluhutna napuna parbinotoani. Adong dope na mangakosa songon pelean situtu. Ala somal di parhatutu begu. Gabe ramun rohana sida nahurang togui. Alaidang di pajonok si panganon hita tu de debata. Dang nasurut hita anggo so tapangan. Jaladang umangat hita nang tapangan. Alay jaga mahamu. Sotung gabe partutuhan di akka nagalei huaso muna. Ayadong mana marnidaho napuna parbinotoan odeng. Hudul marsipanganon di parsobaonna ni begu. Naniapoan madisi rohana nahurang togui. Mangaton juhut na pinelehon. Gabe mago maon binahen ni parbinotoan nami. Parbinotoan mi dongan nagalei dope. Nahinokop ni hamamate ni Kristus. Alai molosongoni hamu mardosa. Dopak akadongan. Jala digugai hamu rohana sida nahurang togui. Na dopak Kristus dohamu mardosa disi. Dibaheni atong anggotar gasip dongaki siala si panganon. Naso tupa be panganoku juhut saleleng nai. Asa unang targasip dongaki hubahen. Imasahat. Damang dainang nahinaholongan. Adong dua filosofi mangan. Na parjolo ima bapakku di umur 50 honama iba nasahit hipertensi doho diabetes. Basongonima di lopa dainang pangitubu hurang sirana. Songona somardai. Alai mulu-mula karejo ngator mangan di bana di lapo. Jadi hudok masongonon. Bapak disiplinlah makan agar sehat. Ele dia lusim. Baik maburu. Mulu mate mangalang. Semoga tidak ada di sini yang demikian. Dan filosofi yang lain lagi mengenai makan pada masyarakat yang suku lain.
makan tak makan yang penting kumpulin. Ay buhado song. Ala yang go dihita kumangat do. Mula dong marsaor doa akadong. Inilah filosofi makan yang sungguh-sungguh membuat kita menjadi tergugah. Ditiki na parade jami taon sian buku sada Korin bidualu ayat sada sahat tu 10 tol. Bagaimana kita boleh menyikapi soal makan dan minum? Ternyata juga itu menjadi permasalahan, perdebatan yang luar biasa dalam konteks kitab Korintus. Corak manang latar belakang sosial komunitas di masyarakat Korintus meragam do disi etnis. Yahudi, non-Yahudi, manang halak Yunani, dohotlan akka bangsa na asing. Karena keberagaman inilah Rasul Paulus sungguh-sungguh dia harus teliti, hati-hati untuk menyampaikan firman Tuhan. Dia sungguh hati-hati untuk menyampaikan the good news agar tidak menyinggung kelompok yang satu dan kelompok yang lain. Adong sada tradisi tahunan di si. Ima tradisi tahunan makan bersama. Alai namangani dan nasida di pelehod do. Tuaka debatana asing. Mereka menyampaikan makanan itu dan kemudian mereka makan bersama alai di dokdo. Disodi hita bahwa kiranya makanan itu tidak membuat sesuatu kesenjangan sosial alai carana. Bagaimana? Pada ayat 8. Alai dang dipajonok si panganon hita tu dibata dang nasurut hita anggo so tapangan jaladang umangat hita nang tapangan. Alani adong do tolu butir tolu poin nabui putih hotta sian jame taon na parjolo holani bana do debata Jahoba na sasadai. Dang adong debata na asing, dang adong debata sileban hanya dia. Jala molo di patadahon debata Jahoba do Jahwe. Au do debata Jahoba na sasadai. Bahwa kita percaya Dialah Allah satu-satunya. Si topalangi dohotan, si palua, jalan nama ngalehot di hita, todi parbadi. Ditiki dakdana kau huingo dope, alanunga maroha au huboto dosa datiki marpungu ma, sude hala oma, nasa opu, si hotang, dinagozor do hutani dainang. Jala disi, nunga diseat, jala nunga, boy, mangan, alai didokma, aka keluarga disi, jala hubege, ka, ala oma dosyaka, bae majolo, tu kamar ni oma asa diulus salugoin. Inilah juga yang menjadi sebuah perdebatan bagi kita bahwa kitalah orang-orang yang percaya holan ibana do debata Jahoba nasasadai. Bagaimana kita mengaminkan, kita mempercayai, kita meyakini bahwa tidak ada Allah yang lain yang bisa memberikan kita kehidupan selain Dia. Hanya Tuhan Allah. Dan tidak ada yang lain. Dan ini yang mau disampaikan oleh Rasul Paulus, Apostel Paulus. Maka tahun, tu sudah adong dalam komunitas di Huta Korintus. Di bata Jahoba nasasadai. Inilah gagasan yang mau diperkenalkan bahwa hanya ada Allah, tidak ada Allah yang lain. Dan biarlah
Allah yang besar itu, Allah yang mulia itu, Allah yang luar biasa itu, itulah yang kita sembah, yang kita percayai, yang kita yakini. Tapuji, tapa sangat magoarna, nabadia. Napaduahon di bata Jehovah domual ni parbinotuan. Di minggu Septuagesima, 70 hari, adorang so ari haheheon. Berarti kita telah memasuki masa bahwa kita harus terus melihat, memandang salib Kristus, bahwa di dalam Dialah ada keselamatan yang teguh, yang abadi, yang sejati, yang kekal, dan tidak ada yang lain. Dan kita percaya bahwa dari Dialah sumber hikmat kebijaksanaan dalam hidup kita. Ditikin wae ngonda mangdohot dainang di perkembangan teknologi yang canggih yang luar biasa. Jala sonari hitam masyarakat digital. Di kompleks nami di Medan sasatokin ngatur adong paket bu, semua itu tetangga. Sasatokin paket. Perkembangan yang luar biasa. Ada pergeseran dalam hal jual beli, ekonomi, kehidupan sosial yang makin maju. Jala di perkembangan waengon adong 2 penyakit yang luar biasa melanda kita. Ima penyakit na parjolo BPJS. Ada penyakit BPJS on. Ima budget pas-pasan jiwa sosialita. Merdela ni dua kadongan na gabi ibana na marsait. Aduh, jadi kambuh vertigo kuin na. Dongan na do merdela. Bolo. Holan na hiling-hiling ka rejona. Keluarga naman yan ni pareso. Inilah penyakit bagi kita. Karena kita sekarang menjadi masyarakat yang digital, yang terbuka, yang semua bisa melihat, mengakses kehidupan kita masing-masing. Penyakit napaduahon SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Gabi marsahit itu, gabi hita patubu sahit. Alani marhite parbinotoan hikmat kebijaksanaan ini juga ditekankan kepada masyarakat Korintus. Bahwa melalui pengetahuan pada Kristus baiklah kita mengenal diagnosis, bahwa dalam pengenalan Dia kita mengenal dan mengetahui bahwa Kristus itu, Allah itu kasih, agape. Pengetahuan tentang kasih, pengetahuan tentang Allah, pengenalan. Jala di bahasa Ibrani diduk mayyadah. Pengenalan yang sungguh-sungguh, yang melekat, yang luar biasa kepada Allah. Suku-suku di hita, nunga songod Dia hita manada Tuhan. Tatada doibana takas, apalagi naing tapaujung nama di bulan Januari. Hatop nama tikyo mardela. 3 minggu nae, nunga ari pemilihan umum 14 Februari Valentin. Dan kita luar biasa di dalam masyarakat tahun politik ini kita juga berbeda pandangan, berbeda pilihan, berbeda sudut pandang, berbeda perspektif terhadap paslon pasangan calon yang kita mau pilih. Apalagi tongdo di tahunon periodisasi di HKBP molodang salan non di bulan Oktober. Berbeda pandangan. Ale marhite parbinotoan nasian Tuhan debata pengenalan yang dalam itu pengenalan tentang kasih. Pengenalan bahwa Kristus Yesus itulah yang memperkenalkan dirinya.
Sebagai Allah yang penuh kasih, yang mengasihi manusia, jala gagasan di perjanjian lama adalah yang pertama, ima choseness, pemilihan. Allah dipilih di batado bangsa Israel. Gabi bangsa na dihahulungi di bata. Jala sahat tu sadarion hita pe gabi bangsa na tarpilih do hita. Lintas usia, lintas suku, lintas wilayah, lintas regional sudah dohita dipilih debata. Oleh karena itu biarlah kita mengenal Dia menjadi Allah yang penuh kasih, sehingga kita menjadi masyarakat yang mengasihi meskipun dunia ini berubah dengan cepat. Tapi kita terus menerus hidup di dalam kasih Tuhan. Inilah yang menguatkan. Karena orang yang mengasihi Dia akan melihat berita, informasi itu dengan baik. Alai nuaingon, the bad news is the good news. Auma. Hoak gabi the good news. Alai mulu mangulu dohita di bagasan Tuhan Yesus. Di bata ama, anak dohot todi porbadia. The good news is the good news. Bila itu datangnya selalu dari firman-Nya, dari sabdanya, dari perkataannya, dari ucapannya. Molo tatada do ibana. Jala mangolo hita di bagasan ibana, ikon holong nasihat Tuhani manian, natarida, sian parulauta, siganu pare, siganu tik. Oleh karena itu di dalam Korintus 13 ayat 13 dikatakan asatolu donahot ima haporseaon pakirimon dohot haholongon alai haholongo do naumbalga. Meskipun kita hidup, harus hiduplah dalam yada mengenal Tuhan yang luar biasa. Gagasan napaduahon di bangsa Israel, naparjolo nakin ima pemilihan choseness, napaduahon ima perjanjian, berit menjadi umat perjanjian. Ahadu perjanjian di debata, dohot bangsa Israel, itu dimulai dari bapa orang percaya Abraham. Aku akan mengasihimu. Jadi cinta Allah adalah cinta yang abadi. Cinta Allah adalah cinta yang kuat. Cinta Allah adalah cinta yang kekal, yang sejati, yang tidak pernah Dia ingkari. Dan si ose padan iban. Hita do si ose padan. Ala yang ko dibata. Ala ni di somma hita mangolu di bagasan parbinotoan na togu. Ibana do mual ni parbinotoan di hita. Oleh karena itu ada sebuah pepatah yang mengatakan demikian. Bila ingin berjalan cepat, berjalanlah sendiri. Tapi bila ingin berjalan jauh, berjalanlah bersama-sama. Ikon saroha sapikiran, bergandengan tangan, damang dohok dainang. Ipe boy sukses rumah tangga. Ikon bergandengan tangan mahita, sude ruas ni huria HKBP Jogja. Asa boy sukses, tulus, haka program. Luar biasa perkembangan yang hebat. Jala nungasongon na di ambang batas kritis saldota. Alay iba na do na puna huriana. Tapasahat. Asal ma di bagasan holong nasihat Tuhanihit. Memang harus berjalan bersama-sama. Bila tidak, kita akan selalu menjauh dari porosnya.
menjauh dari sumbernya. Ala di bagasan parsauran na mangulu dohit. Komunitas orang percaya. Songon didok di ede ni Qur'a manakin mardame jala marsiajuan di akan nahumurang. Ainunga di pasada tu hatta hitaon di bagasan goarna. Kuat, teguh, komunitas, muluadong holong di roa. Naparpudi ima bagian poin napatoluhon. Mamuji dohot pasangapon di bata. Inilah yang terus menerus harus kita hayati dan lakukan di dalam hidup kita. Jala omma pesan ni Apostel Paulus tuhuria na adong di Korintus. Maragam nasida agar kiranya mereka boleh hidup setara dan boleh merayakan perbedaan. Hita pesongoni do damang dohot dain. Lintas usia, lintas daerah, lintas latar belakang, dan juga lintas pengalaman nama ragam di situ. Tapi bagaimana kita boleh hidup bersama lahu memuji pasangapun debata Jehovah. Alani molo tajaha di buku Sada Korin bidu 10 ayat 30 sada. Ope namangan manang naminum hamu. Manang dia pediulah hamu, bahen hamu mas saluhut nai pasangapon debat. Soal makan dan soal minum bukan hanya soal kegiatan rutinitas, tapi bagaimana kita terus memiliki perilaku, tingkah laku, karakter untuk memuji memuliakan Tuhan. Karena disinilah kita dimintakan untuk hidup dalam keseharian yang bergandengan tangan, yang bersama-sama. Damang dainang nahina holongan, tapuji matuhatai, sian mulai manogot, sahat tunalao hita tupodo mata. Tapuji ma jala tapasangap madebata, dan kita melihat bahwa hanya di dalam Allah kita dikuatkan, kita diteguhkan, kita diberkati, kita dikasihi, dan kita senantiasa diampuni di dalam Tuhan. Alani Apostel Paulus masuarahon asa adong dinasida. Semua orang-orang yang ada di kota itu memiliki hati nurani, nadidokna di bahasa Yunani sunedesis. Makuling manian roha parbagason di. Ulu makuling roha parbagason, tadda mahita mangulu di bagasan ibana, debata Jehovah, anak dohot todi porbadi. Karena orang yang hatinya didiami oleh roh Tuhan, pastilah setiap gerak, ritme kehidupannya, disitulah dia menunjukkan bahwa dia adalah seorang murid. Seorang yang percaya di dalam Tuhan, dan segala tindakannya tidak lagi menjadi batu sandungan. Dan gabi pargasipan be, dan gabi batu partuk Tuhan. Karena dia telah meresapi, menghayati, menghidupi hidup di dalam Kristus. Ima holong niro. Apapun yang kita kerjakan, apapun yang kita lakukan, bila kasih Kristus yang mengikat, itu sudah kuat sekali. Dan itu tidak rapuh, dan itu tidak rentan, tapi kuat sekali. Tapasaha madirita, ngoluta di bagasan Tuhani. Amin. Martangiang mahita.
Terima kasih ya Tuhan, anugerah-Mu besar bagi kami, bahwa Engkau hidup di dalam kami. Dan kami serahkan seluruh jiwa, tubuh kami ke dalam tangan pengasihan. Apapun yang kami kerjakan, biarlah itu untuk memuji, memuliakan nama Tuhan saja dalam hidup kami. Dan biarlah juga melalui makanan dan minuman, kami sungguh-sungguh melihat Tuhan sebagai sumber. Dan jiwa kami hanya melekat kepadamu, meminta kepadamu. Dan kami lapar dan haus akan firman-Mu setiap hari, setiap waktu. Kami manusia yang rapuh dan yang rentan ini Tuhan, rangkullah kami dalam kerapuhan dan kerentanan kami. Kami yang tak berdaya, yang sakit ini, yang lemah ini, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan. Berkatilah ibu bapa yang kami kasihi Tuhan, agar kiranya Tuhan memberikan berkat-berkat yang banyak. Dalam pergumulan, dalam semua permohonan mereka, biarlah Tuhan berkenan mendengarkan dan menolong kami. Kami juga berdoa buat jemaat-Mu yang berulang tahun, tambahkan umur yang panjang, dan kiranya mereka bersukacita. Bagi ibu bapa yang merayakan ulang tahun pernikahan, berikan mereka sukacita, berkat yang banyak daripada Tuhan. Yang bergumul dalam menunggu berkat keturunan, kami berdoa, kami memohon sungguh-sungguh kehadirat-Mu. Kami juga berdoa buat jemaat-Mu yang sakit dan masa pemulihan. Biarlah Tuhan yang menolong mereka, yang memberikan mereka kesehatan, agar boleh sembuh, bergairah, sehat, dan boleh lagi bertemu berkumpul dalam persekutuan kami. Nyonya Deka Manurung Borodolok Saribu, yang dirawat di rumah Insinyur BP Purba, Mario Gilberto Sihaloho, MP Samosir, Nyonya S Pasaribu Boro Tampo Bolon, JT Pasaribu, David Simanjuntak, Nyonya R Perangin-angin Boru Samosir, semua kami serahkan ke dalam tangan. Berkati negara kami ya Tuhan, di tahun politik ini berikan kami kedamaian, stabilitas nasional. Dan biarlah kami selalu menginformasikan berita dan informasi yang baik, dan tidak mendukung berjalannya hoaks di tengah-tengah masyarakat kami. Berkati semua ya Tuhan, anak-anak sekolah minggu, remaja, Naposobulung, orang tua yang lansia juga Tuhan kami serahkan ke dalam tangan pengasihan. Kiranya Tuhan mengampuni dosa kesalahan kami. Kiranya Tuhan mendengarkan doa kami. Dalam nama anak-Mu Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Damang dainang nahina holongan, tapasahat mapeliata, ayat pelean sian Heber, 10 tolu ayat 10 walu. Alai unang malupa hamu mabahin nadenggan dohot mangulahon asini roha. Ai di halomohon debatado akka pelean sisongoni. Tapasahat mapeliata di bagasan roha mauliate. Marede mahita. Ah
tatangya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhur sileon lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madame na tutodim. Kami parhalado na bertugas di ibadah minggu pukul sia di HKBP Yogyakarta Pasahaton. Happy Sunday, Tuhan memberkati.